chakuti ine ndimakhala phe sindiyankhula sindoti ndine chitsiro ndimakhala phe sindiyankhula sinde kuti ndili ndi mantha mawu a Mulungu amanena kuti Yehova anayankhula kwa Israeli kuti the sin of the Amorite is not complete. Ndiye nthawi yonena kuti ine ndidzayankhula mudzandimva. Ndikunena izi kunenera kwa maprofeti amene akumanena maprofesi abodza akuti ndikuyambitsa chipani aprofeti akuzomba. Ndimati ndiyankhuleko chifukwa cha moyo wanga wokondedwa mwina dziko likhoza kudabwa chifukwa chani Mulungu nthawi zonse akubwereza chipangire cha mauneneri azisankho kwambiri akumakonda kufotokoza za Jenansa chifukwa chani mayi wa Mulungu amawakonda osati chifukwa choti amawakonda kokha apita mthalika Mulungu amawakonda so kwambiri koma kuti atakukonda ndikapeza kuti mazokuda akubwera miyendo mwako amakufotokozera kuti usamale pamene waponda ndipolakwika china chake chikhoza kuchitikira kumene konde kukondako. Mulungu amati amene amamuzuzula amamukonda, amene amamulangiza amamukonda, ndipo ndodala amene amazuzulidwa ndikulangizidwa. Akuti ndikuwauza kuti asamale kwambiri chifukwa malangizo akulu asopano kuli zinthu zikuchitika kuseriko koma choti asamale chimene Mulungu akuchinena chonena kuti asanamizidwe kuti ayambise chipani. Akuti ndiwauze asanamizidwe ndi wanthu kuti ayambise chipani ndi anamizane vice president azakhala wakuti akuti asayerekeze ndikunamizika ndi zimenezo ayime pamene ayima alemekeze chimene Mulungu anawapasa akhale mu chimene iwo ali chifukwa mistake ina iliyonse imene apange sikhala thandizo kwa mavuto. Ayime pamene ayima apite chitsogolo kuchipani chimene ali apite chitsogolo kumwayi umene Mulungu adawakhulupirira nawo ndikwapasa chimene Mulungu andiuza kuti ndiwalangize mayi wanga akudziwa iwowo kuti zambiri zikuchitika kuti zambiri kuseri kuti zikuchitika. Nthawi zina position ine imatha kupezekesa pafupi ndi wanthu olakwika amene mwina sana sakanatha kuyandikira komanso samakukonda samakufuna ndikuyamba kumaoneka ngati akukonda ngati akukupasa ndondomeko yabwino ya tsogolo lako lisali. So asamalise kwambiri. Ino prophet akuzomba ine ndinabadwa kwatsopano 1982 pa 1982 mmene ndinabadwa kwatsopano ndakhala ndili moyo pa Mulungu opemphera ndipo ineyo ndine prophetess mwina ambiri simudziwa mukabwera kutchali chikwanga ndine prophetess. Kodi prophetess chifukwa chiyani? Chifukwa ndimalandira ma message, chifukwa ndimanenera, ndi chifukwa chake mboma lino mu dziko la Malawi ndapemphera ndi ma president onse olangwazi ndapemphera nawo kumudi ndinapita kapemphera nawo sikuti ndi nthawi yoyamba nthawi yangwaziyo chifukwa ministry yathu anatipatsa kuti tidzipemphera kupempherera dziko. Ndiye mprofeti akuti ine ndikuyamba chipani profeti wabodza amene wachoka yapo akuti ine ndikuuza anthu kuti adzilemba anthu zonyoza APM. Kodi mukundidziwa ine Jenansa? Ine tusindiyankhula, ine sindinyoza. Mawu a Mulungu akuti ngati mukufuna kudzudzula munthu wamkulu muyitaneni pambali mudzudzuleni. Kodi maprofeti aku Malawi mumakakwera pachulu mukuti mukudzudzula munthu oyipa zona wamkulu zona zimenezo?